Tu sais, les personnes qui te détestent, elles n'arrêteront pas. Et les personnes jalouses, les personnes méchantes, les personnes hypocrites, elles n'arrêteront pas. Quoi que tu fasses, elles n'arrêteront pas. Tu vas marcher sur l'eau, cette personne va t'accuser de soulever la poussière. Tu fais le bien, cette personne va t'accuser. Donc, t'as pas de temps à perdre avec cette personne. T'as rien à faire pour cette personne. T'as pas à te mettre à leur niveau non plus. T'as pas à rendre le mal pour le mal. T'as pas, tu vois, même la Bible le dit. Et fais le bien avec tout le monde. Donc, peut-être que tu finiras par forcer une modification du comportement de cette personne, par ta façon d'agir, par ta sagesse. Mais cette personne, c'est comme un lion. Un lion ne changera pas. Un lion restera un lion. Donc, une personne qui a toujours été un lion, ça va être difficile pour cette personne de jouer la brebis d'un seul coup. Tu comprends? Donc, c'est dans leur gène. Ils sont nés comme ça. Et le monde regorge de ces personnes. Notre société regorge de ces personnes. Tu vois, il y en a partout. Il y en a de ta famille, des personnes méchantes, hypocrites, jalouses. Il y en a partout. Dans ta famille, à l'église, où tu vas, il y en a. Donc, ne te mets pas à leur niveau. Fais ce que tu as à faire. Fais ce que tu as à faire, fais le bien. Et peut-être que ton bon cœur finira par forcer une modification parce que c'est dans leur nature et on ne changera pas la nature d'une personne. On ne peut jamais changer la nature d'une personne. Donc, on va peut-être modifier son comportement.